Breaking news, Lahorijan thana kaparlo, Lahorijan main market along pen Lahorijan thana OC patirpi ponsi ke-ongdung drugs mate heroin 83 point grams heroin kenep long lapente tangka kereng lakh kep ra suri phlikep ra kethom police asaikhi atum chepari dengpon. Laso along banghini police arideng kachingnang. Kachingnang chek abangpi amen lake Hasina Begum lapente inut abangke amen pangthekpon thekthelang mate arong ta pangthekpon thekthelang. Breaking news, Lahorijan thana kaparlo, Lahorijan main market along pen Lahorijan thana OC patirpi ponsi ke-ongdung drugs 83.31 grams heroin kenep long lapente tangka kereng lakh kep ra suri phlikep ra kethom police asaikhi atum chepari dengpon. Laso along banghini police arideng kachingnang. Kachingnang chek abangpi amen ke Hasina Begum lapente inut abangke amen lapente arong pangthekpon thekthelang.